Borokno ang sakhlai muchungo dakti dakti phaini bai. Chwng kaisa photo lana, photo lamani pore chini kwbangtha khaithai tinini naikini. Aboni bai chini jara volunteer je bumung gwnang, jara best kanjak. Chwla tei bwrwi jara volunteer chongjaknai, dakti dakti. Tumi to pharaiba. Aswk himlaikha lukurokno twi. Chwng chini Tiprasarok nwichi dopha chwng kuthumlai pal joto chwng thansa wnglaina hinwi chwng oro kuthumlaikha, chwng kha thansa wngna hinwi. Tei chini hukumu mukumuno chwng phunuklainai mwsamung tei agini tangriti je agini nai chuchusong khlai phaimani bono chwng phunuknai hinwi chwng joto oro je chini dopha tongmani je chini Tiprasa dopha chwng joto oro kuthumlaijak. Haikhe norokni mohai dophani program ba dophani festival khaimani obo sal bwswkni norokni obo hai program khaijak? Tin. Salsani program chwng khorsa salsani. Bai nini sinimung? Ang Ponchobok Pirikini Tarasantara. Halok festival ni message. I thim botok himlaimung, bising twi nang bai hamjalainani, kwthalainani, chubalainani, tai oboni bisingtwi khlaiwi. Haino hai chini je siri sitini je chini oitijjo je chini sinimari, Tripuri, Tripura dopha, obono joto this is part of awareness. Chini rwchapkwrwng Sir Jayanta Jamatia, tei tini tei bini bodol. Ang teibo koinai chini teibo tongkho, jotono phainani bagwi. Koinai chini sir, chini senior artist. Welfare Society ni adong rok, executive body tongnai tei program chwng tini thangkha hwnkhe chini stage eba Kaisa 50 taka. Phone bwswk tong? Triple D WS Raja. Phara phalka. Sokjak damo na baja? O toktwi tamo siddo da? Kaisa bwswk khe phal? 10 taka. Phadi phalka? Phadi phalka? Koitan jora program? Tam busu mo? Busu bo bwswk khe phal? Pha phalka. Tongmano twi nwng bo bai sana muchung kha kaham da ma tong? Mo jaga ni bumung tamo? Harupa. Kaini rai thang nadi. Jana kebo line o ta tangdi. Hai khe ba je correction khaina nai tongnai rok. O nwng swnamma se nogo. Borok bo ta khaigra khudi tabuk ayang digi line rinai. Stall digi line supply. Ya khe ba o mela o. Mo nwng ki paikar tuma da ya khe ba bobo hai khe swnam man da? Chwng phatarni materials paigwi tei phai ta, materials phai bebak no ta khaigwi nije no swnam lai ta. Sudu material simi paiwi, machine paiwi, nijini yak bai. Machine swkang no paijak. Bwswk khe phal nini mo? Omo quality bo sigwi kom bo tongo, kwbang bo tongo. Bwrwi ni simi na yakhe bo chwla ni bo tongo? Chwla, kids, young, gents, ladies. Bo one time plate mole nwng paikar tuma da? Omo khaini chwng nogo swnam mani no. Materials twi phaigwi, ar nogo swnam. Nini kami khe bo jaga? Chini para, Khampar para. Bisi bwswk romwi nwng obo hai samung khlai? Dui ya khor 3 mas, 3-4 mas wngkha ta. Yang bwskang ni phainani ekdom taratari khe hambai. Norok o khumno nije de swnam? Hwnkhe? Bazar ni pai de phal? Kaisa bwswk khe phal? Kaisa bwswk? Jotono khulumkha, Tripura hani joto Ponchom Tripuri somaj, Tripura hani joto somaj, tini chini Halok Festival tini sal. Chwng twmani bagwi Halok Festival ma khaikha. Abono kisisa short khe sanai. Tripura hani joto chwng 1949 ni simi chini 5000 bisini swkang chini raja rok 184 jon raja, tabuk 186 jon raja wngwi tongo. Chini 1949 ni simi chini o halok je bolaimani chwng ore pore wng thangmani, India bai merge wngmani yagulo ore pore wngmani bisingo chwng 2017 jora chini halok bolaimung chwng kwrwikha, Ponchom Tripuri rok. Boni bo sini lailiya ba takhuk bai takhuk sini lailiya wng tongmani. Actually chwng buma masani bwsa, bupha masani bwsa, chwng mai twk twksani mai chanai, mui twk twksani mui chanai, chwng joto buma kaisani bwsa, chwng takhuk bai takhuk. Boni bagwi chwng 2017 ni simi je chini halokno chwng hai hai chwng kwrwng laiyani bagwi Tripura hani joto Ponchom Tripuri rok bai chini takhuk rok bai chwng sini lai phiyani bagwi je chwng halok bolai phailaimani o Halok festival wngkha. Agi wngkha Horso Bujon ba Singha Bujon hwnwi je raja joto chini Tripura hodano Ponchom Tripuri rokno ringwi bisio waisa takhuk bai takhuk malaiwi jotono kaham haiya bahai seba tongma wng tong joto hodano ringwi hodani okra rokno ringwi mai charwi kok salaimani o sal kwmai thangmani 1949 ni simi 2017 ni simi hai cheng phai tabuk jora hai cheng ni phika chwng bai chwng kwrwng laiyani Tiprasa joto khasa khlai laiyani chini samung tini jora khlai tongo. Sir, kaisa swng, tini ni o panda o narwai motom wngwi sak bubagra je phaini khe phera phaini. Bono chwng chwng narwai ringkha, bono narwai joto okra hinwi. Hingke tabuk kuchuk construction sokphai kho. Hingke chwng kha khlai bo sokphai ni hinwi chwng kha khlai. Chwng yang busugo chwng nukya wng tongkha. Jotono koijago chini prochur candle paijak tongo. Jotono candle mwswng laiwi, mwswngwi o mwnakmano norwi mannai pohorni, pohorno oro pisa. Chwng joto chati mwswng lainai chini. Chwng pohor bai khe chini bwkha kosomno chwng swlai lainai. Hai khe tinini chini. Chini Tripuri Halok Festival no chwng khapang sranglaiwi chwng lamjak soklaiya da. Hello, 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 hello. Are khe chwng.